Trugarez dit. Trugarez deoc'h ivez da vezañ deuet betek amañ. Hag kredop ma'z oc'h deuet aze betek amañ da 11 eur pa vez brav an amzer er-maez. Eo abalamour e vezoc'h dedennet gant ar c'hleveled, matre gant ar brezhoneg ivez, pe gant an daou, ar c'hleveled e brezhoneg. Bez eus tud hag a vije o labourat er c'hleveled amañ 'barzh ar sal, daoust hag ez eus unan bennak war ar vicher-se? Nann, n'eus ket. Adeo. Neuze, enklask war ar c'hleveled e brezhoneg. An eil, ma kerez, ya. Perak? Goude ar votadegoù rannvro tremenet, tri bloaz zo pe war-dro, pa oa bet anvet Christian Troadec da eil prezidant war ar yezhoù, en deus en deus goulennet diganin bon, petra vije da ober, enfin, da soñj dit-te, ma 'z eus un dra bennak da ober, petra blijfe dit ober? Neuze e soñjet em eus un tammig hag em boa ket c'hoant da vont war un dachenn a vez kemeret dija gant ar c'hevredigezhioù, an aozadurioù pe Ofis publik ar brezhoneg. Neuze em eus soñjet da div dachenn pe daou dra disheñvel. Deus un tu an deskadurezh, an deskadurezh dre dreist-holl an deskadurezh el lise, el lise teknologel ha lise micherel. Dre ma ne vez ket graet netra aze, Diwan zo bet digoret dizale tost da hanter-kant vloaz. Hag e kave din e oa poent d'ober un dra bennak war an dachenn-se. Bon, se an dra e oa un dra, met an eil tra a oa ar c'hleveled. Ha perak ar c'hleveled? Abalamour e soñje din ivez e bez eus memes tra ur c'hleveled e brezhoneg abaoe pell. Met tamm-ha-tamm ez eus bet traoù traoù nevez gant gant radioioù. Ar radioioù zo vont war-raok ivez dre an teknologiezh niverel. Met ar web, dreist-holl ar web n'eus cheñchet kalz tra. Neuze e soñje din e vije mat ober ar poent war ar c'hleveled ha matrehe gwelet ivez penaos mont war-raok Da nebeutañ un tammig, ha kavout un diskoulm resis a-walc'h, fetis a-walc'h, evit ma vije moaien d'ober war-dro ha da vont war-raok. Setu perak em eus graet an enklask-se, an enklask-se evit kompren penaos ez ae en-dro d'ar poent-mañ ar c'hleveled. Neuze em eus kavet vo div lodenn. An hini gentañ, ur gaozeadenn gant ar re zo e karg ar chadennoù, e karg ar radioioù, e karg ar web. Neuze bed ar son ha bed ar skrammoù. Ar radioioù, hein, listennet 'm eus anezho aze, aze e vezont kavet tout, ar radioioù lec'hel. Hag ez eus ivez evel-just bet ar skrammoù, ar son hag ar skramm. Gant ar chadennoù, evel-just Frañsri, Frañsri Roaz, ar chadennoù lec'hel, TBO, TV Roazhon. Amañ en Oriant ez eus unan ivez a zo stag bremañ ouzh an Telegram, ouzh TBO. Breizh o web, Breizh vod. Hag an eil lodenn, da gompren amañ petra a soñje an implijerien a reas da selaou pe da sellet. Petra daoust hag edont kontant pe ket hag petra a vije o c'hortoz. Neuze, evit al lodenn gentañ, an evezhiadennoù 'm eus klevet ingal. Tremenet 'm eus tro un eurvezh hanter bep taol. Alies 'm eus pas aet da welet daou zen e-barzh e-barzh ar memes ti. E klasken gwelet anezho unan hag unan, evit kaout soñj mat ar rener, pe pa vije un eil rener, kaout mat e soñj ivez. Neuze, dre alese, klevet e vezan aze pa zan pelloc'h un tammig, pa pellan... Sujet, oui, klev. Klevout a raer mat? Ya. Bon, allez. Neuze em eus skrivet amañ a lavaroù boutin em eus klevet gant an holl. Hag aze lakaomp ba gwelet ar re oc'h lenn ivez, emañ France 3. Aze em eus gwelet ar rener, hag rener an ti, rener a France 3 e Roazhon, hag rener an abadennoù e brezhoneg. Ur gudenn a zo gant ar brujun a vez graet eus skignañ an abadennoù e brezhoneg, luziet eo ar gweledva. Gwelet a rit un tamm-ha-tamm, met brujun, brujunoù, brujuned a vo klevet alies-kenañ. France 3 Roazh, ne oar ket an dud pelec'h pe pegoulz e vez skignet an abadennoù. Lezirek eo an dud, ret eo aesaat o buhez dezho ha kalonekaat o dibaboù a vefe spletus evito hag evit o yezh. Ul lec'h merket mat hag anavezet mat evit strollañ pep tra produet e brezhoneg a vefe ar gwellañ tra d'ober. Breizh Web zo disheñvel rak un tele web eo nemetken, padal France 3 a zo un tele, ur skinwel. Met memes tra, abaoe 2, 3, 4 bloaz e klask France 3 ober ivez gant an niverel, met n'eo ket ar memes micher. Breizh Web, disrannet e vez ar sellerien abalamour ma vez ar chadennoù, chadennoù, neuze chadennoù, savennoù, rouedadoù. Breizh Web a zo e-kreiz ar pezh a zo nevez hein, da geñver an teknologiezhioù. Hag e kredomp eo an hini tostañ deus ar preder a vije mat ivez da gaout, dreist-holl evit an amzer da zont. Breizh-Vod, anaout a reoc'h kredop Breizh-Vod. Ur savenn niverel eo a gustum kinnig d'an dud filmoù evit ar re yaouank pe evit ar re en oad, met admouezhet e penn-kentañ. Pep skigner a c'hoari war e dachenn n'eo ket spletus evit ar brezhoneg. Ret e vefe sevel ur barrek, ul lec'h boutin evit kevrediñ anezho. Evit ar radioioù eo un tammig disheñvel. Ar santimant ar rouedad a zo ganto dija, dre ma vezont liammet gant brudañ ha skignañ. Met n'ez eus ket ganto ur penaos muzulioù mediametrek. Neuze ar re all, pe e vije an tele, pe e vije an niverel evel-just, aze e ouezer mat, da eur-mañ-eur, pe da dud a zo sellet pe o selaou. Amañ gant ar radioioù n'eo ket tamm ebet ar memes tra, neuze n'int ket ken kizidik war traoù zo. Met eus un tu all, e vezont ivez tiriadelaet, da lavaret eo, bro Arvorig FM, d'accord, a vez klevet kentoc'h e Bro-Leon. Amañ en Oriant ez zo, enfin, war dachenn an Oriant ez eus radio Bro-Wened. Hag all, ha bez eus c'hwec'h radio lec'hel e-giz-se, ha pep hini neuze un tammig e c'horn-bro, ha klask a reont ivez, ar rouedad a glask memestra en em ledanaat un tammig, ha dreist-holl Radio Kerne. Radio Kerne neus ur soñj matrehe un tammig disheñvel deus ar re all. Sammañ a ra ar geriegezh, un tammig disheñvel politikeloc'h matrehe, setu perak emañ o klask, enfin aet eo dija da Naoned, Hag emañ o prientiñ un dra bennak kostez Roazhon. Ar re all zo dedennet muioc'h war o dachenn. Ma, atav al lodenn gentañ, ar poentoù boutin etrezo tout. Klasket em eus atav kaout ur sell ivez boutin, lakaat ar skramm hag ar son asambles, kaout ur preder war bed ar c'hleveled. Poentoù boutin hag a c'hell bezañ gwelet evel poentoù, evel nerzhioù ivez, dre vras. Evel ma vez gwelet ar poentoù diforc'h evel kentoc'h gwanderioù. Neuze poentoù boutin, kempoell eo piramidenn an noajoù. Gwir eo aze ez eus tud a bep oad, dre vras a bep oad, ez eus tud yaouank, tud kozh pe koshoc'h hag a zo o labourat war o micher abaoe 30 pe 30 vloaz pe muioc'h. Paket barregezhioù a skiant-prenet, dre zo gwir ivez hag e vez santet. Tri skipailh kazetennerezh a zo, dre zo a-bouez, dreist-holl pa soñjer en amzer da zont. Rak gant FR3 ez eus ur skipailh kazetennerezh, France 3 Roazhon, RBI, Radio Breizh-Izel, hag Brudañ Skignañ. Ha Brudañ Skignañ, pal Brudañ Skignañ zo dreist-holl ober war-dro ar c'heleier evit Breizh hag e vezont war-lerc'h adpaket ha skignet gant pep radio lec'hel. Hentenn nevezus gant an teknologiezh niverel, cheñchamantoù boazioù evit an implijidi, prantad leun a virvilh. Gwir eo aze an niverel, bez eus evel-just Breizh penaos Breizh o web, met ha tout ar re all zo paket gant an niverel ivez hag e rankont kontant pe ket, a-wechoù pas re, met dre ma'z eus ur yaouankiz abaoe lakaomp pevar pe pemp bloaz ez eus tud yaouankoc'h a zo bet implijet. Renerien ar radioioù zo bet penaos renerien nevez a zo ivez dre vras abaoe pevar pe pemp bloaz. Neuze ar sell zo nevez hag e splujañ a reont e-barzh bed an niverel. Gant plijadur an dre zo mat. Dont a ra war-wel ez zo moustummadurioù. Posubl eo ijinañ teulioù boutin. Ar pezh a gavan dedennus justamant eo dre ma'z eus aze traoù nevez, teknologiezhioù nevez, pe vije tud ar radio pe tud a implijidi a penaos an tele pe ar web, ar son, ar skramm kentoc'h, e vije moaien da ijinañ aes a-walc'h stummadurioù evit a c'hellfe bodañ an holl implijidi. Hag ar pezh a vije mat evit am soñj eo tamm-ha-tamm stummañ anezho evit ma c'hellfen cheñch ar pezh a vez gwelet e lec'h all alies. Amañ ez eus matrehe un tammig re a speurennoù c'hoazh etre bed ar son ha bed ar skramm. Hag evel-just, un arc'hantaouer nemetken, forzh peseurt statud a vefe ganto, ar c'huzul rannvro. Hag aze, ar c'huzul rannvro n'eus ur garg a-bouez. Rak e-kreiz pep tra emañ, nemet ar c'heleier. Ar pezh a denn d'ar c'heleier, pe vije France 3 Roazhon, pe vije RBI, Brudañ Skignañ zo disheñvel. Met ar c'heleier en aozadurioù publik n'o deus ket, an dra zo bet lavaret din, da'm soñj eo gwir, ar rannvro fell ket dezhi kennebeut, lakaat arc'hant e-lec'h ma'z eus keleier, hag ar c'heleier zo stag ouzh, enfin stag, en un doare liammet gant ar politikerezh. Mat, deomp pelloc'h neuze. Diverradenn ar c'haozadennoù gant ar re e karg. Bon, pa klasker kompren diverrañ ha gwelet petra zo boutinoc'h c'hoazh etre an dud, pa e weler eo liesseurt ha niverus al lec'hioù skignañ, da lavaret eo ur binvidigezh eo memes tra. Deus en tu all, niverus met strewet a zeu da vezañ un doare bresket kentoc'h. Neuze, diwar tamm pe damm ar memes tra ez eus daou sell hag a zo hag a za a-enep an eil d'egile. Neuze e ranker diwall memes tra diwar-benn an dra-se. Hag ar poentoù boutin d'an dud hag a zo e karg atav, hein, ar re zo hag a gemer divizoù. Pep hini a ra pezh a c'hell war e dachenn, an dra zo gwir. Bon, da lod, dreist-holl la Frañsri hag alies hag abaoe pell e vez rebechet meur a dra, ar pezh a zo reizh. Met Frañsri amañ e Roazhon, ar re zo labourat war al lec'h, a ra gant ar pezh a vez roet dezho, an divizoù a vez kemeret gouzout a raer pelec'h. Met klask a reont memes tra, a galon vat, ober ar gwellañ tra, ar gwellañ traoù, ijinañ ivez gant an amzer a vez roet dezho. Hag an eurioù a vez roet dezho ivez da skignañ. Ar re a zo e karg n'o deus ket ur sell hollek war varc'had ar produksionoù. Dre 'm eus kavet drol, met an dra 'm eus klevet atav, pep hini a oar mat evel-just petra vez graet en e di, met petra vez graet e-kichen, pa vezer en tele, petra vez graet gant ar radioioù, pe ar c'hontrol, ral eo, ral eo. Memes ar re zo emsaverien, rak emsaverien a zo kalzik memes tra labourat aze. Nann, gouzout a reont ez eus traoù a vez produet met n'o deus ket ur sell hollek. Anzav a reont eo bruzunet ar skignañ. Pa lakaan plus plus, kalzik quoi. An dra-se e vez, vez lavaret ivez meur a wech, da lavaret eo bruzunañ zo bezañ gwan en un doare. Anzav a reont e vez kollet an implijerien, da lavaret eo ar re a da selaou pe da sellet. Hag a-raok kregiñ gant an enklask-se em eus graet un enklask personel e-giz a-gleiz hag a-ziv, ha gwir eo an dud a zo habituet dre vras da vont da welet ur chadenn, da eur-mañ-eur, pe ur radio, pe un abadenn war war Breizh Web. Met ne 'z eont ket pelloc'h. Padal, e lec'h all, e lec'hioù all, e vez graet traoù dedennus-kenañ ivez, podcastoù ivez, hag e, bon, ar radioioù a gustum labourat kenetrezo muioc'h-mui, met lakaomp Breizh Web, bon, a skign ar pezh a ra hervez e penaos e politikerezh, Frañsri a ra evel, hag a-wechoù eo diaes lakaomp d'an eur-mañ, ouzon ket, unnek eur hanter hini zo trankil er gêr, lakaomp petra c'hell selaou ha war peseurt chadennoù pe radio. Diaes eo da c'houzout, an dud zo kollet. Fellout a ra, fellout a ra d'ar re zo e karg derc'hel d'o identelezh. Evel-just, ar pezh a zo reizh a-walc'h. Mat. Hag ar c'huzul-rannvro, hein, adlakaat a ran amañ an dra-se, ar c'huzul-rannvro a zo e-kreiz an arc'hantaouiñ. An dra-se zo a-bouez, rak ar c'huzul-rannvro a rank gouzout an dra-se. Ha pa vezer mestr en un doare war an arc'hant, e c'heller ivez bezañ mestr war an divizoù pe ar politikerezh buheziñ a-benn ar fin, ar pezh a vez produet ha skignet. Daoust hag e vije goulennoù aze dija betek a-raok tremen neuze kentoc'h da lodenn, d'an eil lodenn, hini ar sontadeg. Ez eus ket? Mat. Penaos evit an arc'hantaouiñ n'eo ket meneget an FSR evit ar radio. Fonds de soutien penaos ar radio zo arc'hant ar Stad benn ar fin. Peogwir tout ar radio kevredigezhel zo arc'hantaouet gant ar foñs-se quoi. Ya, ya, an FSR a zo ar Stad a-benn ar fin. Hag an an penaos peseurt anv eo an Arsen n'eo ket Zeus bet kaoz dioutañ pell abaoe enfin kalzik abaoe abaoe ur miz aze. An Arcom. An Arcom. Ya, ya, gwir eo, ar radioioù, pep radio a resev tro un hanter, hanter-kant dre gant, deus an arc'hant mont en-dro dre an FSR. Mais bon, teknik-kenañ, melestradurel-kenañ eo ar rediezhoù a zo a vez roet dezho ivez hag e rankont, ha kontrollet e vezont ivez. Ha pep radio, lakaomp, lec'hel a rank produiñ ha skignañ c'hwec'h eurvezh, c'hwec'h, seizh eurvezh a zanvez fresk bemdez. Ya, bep bloaz e rankan ober ur rentañ-kont. Ya. Neuze, eil lodenn. Ar sontadeg. Ar pal a yoa kaout mennozhioù an dud dre vras war ar pezh a vez kinniget dezho gant ar mediaioù klevelet e brezhoneg. Petra a blij dezho, petra emaint o c'hortoz, peseurt termen vao a vez implijet pe pe ar skinwel, pe an urzhiataer, pe tabletezenn, pe just ar postoù ezo. Skignet eo bet ar sontadeg-se dre rouedad Tiez ar Vro, ar c'hreizennoù stummañ, Diwan, hag ar mediaioù paper ha niverel zo. An dra e oa e miz Mae warlene ya. Hag ez eus bet tro-dro da 600 respont. Ar pezh 'boa ijinet, setu a-benn ar fin, evidon-me n'eo ket fall ma vije graet ma vije bet graet ar sontadeg da'm soñj ar miz matre pe zaou a-raok, e vije bet un tammig gwelloc'h ar miz Mae zo miz ar gouelioù un tammig partout gant dud 'vez kemeret ya. Nann. Gortoz. Nann, n'eo ket bet, n'eo ket bet, rak pezh a zo gant, gant ya, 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 div yezh a zo bet-moi ur frapad evit ober. Emañ ar frapad amzer, em eus setu paket on bet gant an amzer ivez hag eo bon bez eus bet an dra-se met gwir eo touez treuzek ar re yaouank ez eus ket bet a-walc'h a respontoù bez eus bet met ez eus ket bet a-walc'h kennebeut. Bon setu gwelloc'h eus moaien da ober. Bon, amañ neuze e welit tresadennoù, hein, pe braktresoù, brastresoù. Neuze ma'z eus goulennoù bep taol, e-lec'h gedal ar film, bon, deoc'h ket da welet. Neuze oa d'an dud. Bon, ur frapadig deoc'h da sellet. Ar pezh a gavan Ar pezh a gavan dedennus memes tra eo gwelet aze bon ar muiañ a respontoù tost da 40 hein, zo deuet gant an dud etre 30 hag 50 vloaz. Da c'houde e vez gwelet 50 pemp bloaz ha 60 hag ar re goshañ. Evit ar re yaouank, lakaomp deus 15 da 30, bon ez eus bet 32 warn-ugent. Ar pezh n'eo ket, ar pezh n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket fall memes tra. Dreist-holl evit ar re yaouankañ, ar re-mañ zo tamm pe damm e lise. Neuze meur a hini deus respontet. Hag an oajoù dre vras zo ingalet mat a-walc'h. N'eus ket, n'eus ket un toull. Brezhoneger, brezhonegerez, pe ket? Gwelet a rit aze, an tri c'hart a zo brezhoneger, brezhonegerien. Ha 22% a zo o teskiñ. Ar pezh a zo a-bouez da lavaret eo ar re-se ar re-se o deus ezhomm deus ur c'hleveled evit bezañ sikouret. Gwelet vo un tammig diwezhatoc'h, justamant, un doare gwiriekadenn deus an dra-se. Ar pezh a c'heller, enfin, bezañ a c'heller bezañ souezhet ivez gant al liv melen, rak pezh eus lod a zo, a zo, a zo divrezhonek, enfin, dedennet eo, met ne gomprenont ket, met selaou pe sellet a reont memes tra. Neuze ez eus un tamm, un dregantad deus ar poblañs a zo pe a vije dedennet gant ur c'hleveled e brezhoneg kreñvoc'h c'hoazh. Un dibab ledan a zoareoù deskiñ. An dra zo mat da c'houzout ivez, rak bon, ar vrezhonegerien a-vihanik a linenn gentañ gwelet a rit, aze ez eo ar moaien da respont meur a wech. Rak bezañ brezhoneger a-vihanik, ya, met bez' eus memes tra ah non, un tammig diwezhatoc'h eo e vo gwelet an dra. Bon, ar c'hentelioù-noz o deus ur pouez bras. Un drederenn deus an dud a zo deuet bezañ a zo o tont da vezañ brezhoneger dre ar c'hentelioù-noz. Dre ar stummadurioù hir, c'hwec'h miz, tri miz, ez eus ouzhpenn ur c'hard. Ha pa seller ar yaouankiz er skolaj pe el lise, etre an daou aze ez eus un tammig muioc'h a 30%. Hag ar re zo zo penaos o deus graet war-dro o-unan, zo emstummet. Ba bez eus tro 30%. Neuze, aze e weler, ne oa ket da desketa d'ar poent-se c'hoazh, desketa zo nevez kenañ. Ar c'hentelioù bet savet aze gant dre a-bell, ar c'hentelioù a-bell savet gant Ofis publik ar brezhoneg. A zo daou viz zo, matre, daou viz pe tri miz zo. Met a-bouez eo gwelet an disoc'hoù-se hag a dreist-holl plas pep doare dastummañ an dud. Setu perak eo a-bouez kaout doareoù e-giz-se, doareoù disheñvel, ken klotus an eil re gant ar re all. Hag ar c'hleveled a sikour, ar c'hleveled e brezhoneg, a sikour kalz tout ar re-se da vont pelloc'h, broudañ a ra anezho, ankourajiñ a ra anezho. Pas nemetken evel-just, met a-bouez eo kaout an dra-se evit gounit pe koll nebeutoc'h ha gounit en amzer da zont. Ar skinwel n'eo nemet ul lodenn eus an dremmwel, eus an dremmvro. Ar radio, ar radio da gentañ, hein, pa kemerer alioù glas ha lakaomp ruz, ar radio e vez implijet kalz. An eil plas evidon-me, hein, lenn a ran ar brastres e-giz-se, an eil plas a zo gant an trede tresadenn aze, an internet. Internet aze a liv glas ha ruz, a ra kalzik a dud ivez. An trede plas glas ha ruz ar rouedadoù a gemer mat o flas ivez hag an dra zo nevez a-walc'h. Hini a-benn ar fin zo un tammig ar brastres zo disheñvel eo evit ar skinwel. Gwelet a reoc'h al liv glas na vez ket implijet kement eget ar re all. Padal zo ket ouzhpenn pemp bloaz zo. Tre eizh, dek vloaz, pemp bloaz, dek vloaz. Bon, vije ket bet gwelet an dra hiziv. Hag al liv orañjez hag ar gwer evit an tele. Orañjez implijet ral a-walc'h hag ar gwer james. An div golonenn-se zo uhel evit an tele. Met n'eo ket abalamour d'an dra-se e c'heller krediñ emañ an tele da vont d'an entra tamm ebet rak pa weler ar statistikoù dre vras amañ, Bro-C'hall, e lec'h all, an tele a zalc'h e plas evit traoù resis. Ur plas disheñvel neuze en tiegezhioù. Peseurt liamm etre an danvez abadennoù hag ar benveg implijet? Pa seller ouzh al liv glas, bon, e vez gwelet ar radio, hein, hini ar radio zo uhel. Hag al liv melen, bon, al liv glas a zo ar radio, al liv melen internet. Gwelet a reoc'h an div golonenn-se a bign kalzik da geñver ar re all. Hag lodenn ar sport a zo an hini gwanañ. Mais bon, gouzout a reomp mat dreist-holl en télé, parce que rak vez ket ral eo, en télé, meus ket soñj a bet gwelet ral kenañ eo sportchoù buhezet e brezhoneg, ne gav ket din. E radio e vez klevet a-wechoù. Matrehe en Arvorig, Arvorig FM, e Bro-Leon, daoust hag e vez skignet gant ar re all, ouzon ket. Ya. Ya. Gwell aze. Ar rouedad war Radio Breizh atal. Ya. Ya, gwir eo. Mais aze, gant ar sport, e vije un dra da ober. Hag an dud a vije dedennet gant ar sportchoù. An dud dre vras, pe lod muioc'h eget ar re all. Gwelet e vo bremaik, André Gantado, justement, dedennet gant ar sportchoù ivez. Evit ar filmoù, bon, evel-just, hein, mont a reer an dud a za da sellet pe da selaou ar pezh a vez produet. Filmoù vez ket graet kement-se. Gant France 3 e vez graet ur film bras, enfin, klask a ra France 3 e Raozoun, ober ur film gwir, bep daou vloaz. Dispign a ra pe derc'hel a ra an arc'hant un tammig evit an eil bloavezh hag e-giz-se e c'hell dispign un tammig muioc'h evit sevel ur film bras. Mais petra eo, bon, mod all ar filmoù eilmouezhet gant Breizh-Vod a c'heller evel-just mont da sellet, hein, graet e vez meur a hini bep bloaz. Mais filmoù nevez, filmoù fresk e brezhoneg, avant, evel-just, setu ma vije muioc'h, ba, vije an ator amañ ivez gant ar brastres. Evit peseurt abegoù e sellit ouzh danvez abadennoù e brezhoneg. Hini kentañ deus an dregantad brasañ zo ar plijadur. Ba, gwell aze. Setu plijadur a ranker reiñ d'an dud kement evit ar son, evit ar radioioù hag ar skramm, ar skeudennoù. Ha n'eo ket sur e vije dalc'het kont eus an dra-se. Ah voilà. Hag a santimant eo. A santimant eo, mais hini lod meus bet tro da gaozeal ganto ivez. Peurzeskiñ ar yezh. Gwelet a reoc'h al linenn ziwezhañ. Peurzeskiñ ar yezh. An dra zo a-bouez atav, enfin. Bremaik em eus pouezet un tammig war an dra dija. Hini kentañ, linenn gentañ, bezañ kelaouet. An dud a zo plijet gant ar c'heleier. Hag ez eus ket a-walc'h a geleier. Ez eus ket a-walc'h a dabutoù. N'ez ket profitet, quoi. Ben fin, evel ma vije buhez politikel Breizh, un tammig plean, ha gwir eo, ar c'huzul rannvro, n'eo ket ar c'huzul meur kemese, enfin meur e Breizh eo, mais ar c'huzulioù rannvro e Bro-C'hall, vez lakaet, memes tra, tammig da gostez, ar vuhez politikel, a gouzout eus ar reont mat, a dremen e lec'h all, hag e alies, e kavomp tout an dra-se domaj. Met etre deskiñ ha peurzeskiñ ar yezh, deskiñ ha peurzeskiñ ur c'hard mui 60%, ur plas bras a zo gant ar re zo o teskiñ. Peseurt danvez abadennoù a garfec'h gwelet muioc'h ? Mat. Keleier enklaskoù tabutoù da gentañ, sevenadur ha dudi da eil, heuliadoù ha filmoù da drede, teulfilmoù pevare, ar sport. Me ma vije da'm soñj ma vije kinniget muioc'h a draoù e-lec'h ma'z eus ket kalz e lakfe muioc'h eget 12% eus an dud da sellet. Dreist. E peseurt rann emañ lakaet foeterien-bro ? Dudi. Ya, foeterien bro, ar goulenn a oa peseurt rann vez lakaet foeterien bro en dudi. Abadennoù evit bugale yaouankiz, bon, pe zo ar sondadeg aze oa ket troet a-walc'h war-zu ar vugale, setu chom a rae un tammig diresis war ar poent-se. Matre e vije bet muioc'h a respontoù. Hag anavezout a reoc'h an abadennoù produet hag al lec'hioù skignañ. Azalek ar goulenn-mañ ez eus pevar pe pemp o tont da heul hag azalek ar poent-se em eus bet c'hoant da lakaat an dud da soñjal ha justamant da lavaret daoust eget an kontant deus ar pezh a vez kavet ha ma ne dont ket petra vije en gortoz. Neuze, 85%, ba, n'int ket kontant. Neuze ez eus aze dija un disoc'h hag a ziskouez ne c'hellomp ket chom evel m'emaomp hiziv an deiz. Amañ ez eus pevar goulenn savet goulennoù pep goulenn a oa un tammig hiroc'h met strollet em eus anezho. Embann ur gael neuze penaos e dicherc'hont an dud da vezañ da c'houzout petra vez skignet hag ezio, petra vez produet hag all. Neuze ma vije embannet ur gael hollek gant an holl programmoù e brezhoneg. Ma vije lakaet da embann ar gael er c'hazetennoù bemdeziek. Ha ma vije skignet ar gael-se war ar rouedadoù sokial. Ha ma vije pedet ar c'hevredigezhioù sevenadurel da vrudañ ar gael. Daoust hag e plijfe deoc'h gwelet an dra-se evit bezañ kelaouet. Ma 90% a sav a-du. Evel ma justamant ma ne ouife ket an dud hiziv an deiz pelec'h kavout pep tra da bet eur. Dervez hag an nozvezh, en dervez hag en nozvezh ez eus eurioù sioul, lod all eurioù e-lec'h ma vezer okupet. Daoust ha unan all mar plij. Daoust ha kaout an holl abadennoù war ur savenn niverel a vefe ur respont pleustrek. Bon, gwelet a reoc'h ar respont aze. Evit tost da 10% ya. Neuze aze ivez eo anat eo e vank e vank un dra bennak a servijfe da vodañ an holl kinnigoù evit sikour an dud da zibab war-lerc'h pezh a blij dezho. Ha ma vije ul liamm, ha ma vije ul liamm war-eeun gant ar load. Ar respont aze zo un tammig izeloc'h evit bezañ a-du, an 22%. Perak abalamour evit goulennoù zo e oa moaien da zegas ivez evezhiadennoù personel. Hag aze lod ne implijont ket kement-se penaos ar postoù hezoug, ne reont ket gant aplikasionoù. Pe evito eo sellet sellet dreist-holl pa vez skeudennoù e kentoc'h da lod ne blij ket ar skramm bihan eo, setu e kavan gwelloc'h. Mont war ar skramm bras ha deuet da soñj dezho n'eo ket da evit kaout aplikasionoù pa 'z eer war skrammoù brasoc'h eget an postoù hezoug. Bon, neuze, an diverradenn da echuiñ, disoc'h ar sontadeg. Trawalc'h eo selaou pezh a lavar an arvesterien, arvesterien an abadennoù pe ar re a glask kaout abadennoù e brezhoneg, evit kompren splann e vezont lakaet diaes dre m'eo strewet an abadennoù produet ha skignet, pezh ne sikour ket an dud da c'houzout pelec'h kavout anezho. Dont a rin en-dro war ar mennozh a zeu din neuze. Klozadur hollek an danevell ha kinnig. Aozañ ar c'hleveled e brezhoneg en doare ma vo gouest pep skigner da ginnig e brogrammoù en ur zerc'hel d'e identelezh. Lakaat an aozadur-se da vezañ anavezet evel ul lec'h dave. Nerzh ur merk gantañ. Skoazellet gant ur c'hehentiñ nerzhus, betek dont da vezañ ul liamm etre ar programmoù hag an dud a sell outo. Aze em eus adkemeret ar gerioù 'm boa klevet gant ar re zo e karg. Me o soñjal ivez d'an implijerien, d'ar re az a da selaou pe da sellet. Identelezh. Santet em eus buan ma vije graet un dra bennak e-lec'h un dra e-lec'h ma ne karfe ket pep ti, pep aozadur e frankiz pe identelezh ne zafe ket. An dud e vije a zafe an dud a zafe a-enep ur c'hinnig a c'hellfe dont diwar an enklask. Ul lec'h dave, ul lec'h dave kement evit ar produerien, ar skinerien hag an dud, hag an implijerien, ul lec'h dave a ranker pe a rankimp kaout. Gant nerzh ur merk. Ur merk a vije anavezet gant an holl an holl brezhonegerien pe ar re o deus c'hoant da selaou pe da sellet ha gwelet ez eus bet ha ez eus tud hag a zo nann brezhonegerien hag a zo plijet gant ar brezhoneg. Ur merk, ur merk anavezet a rankimp kaout. Gant ur c'hehentiñ nerzhus. Betek bezañ ul liamm gwir, gwirion, etre etre ar programmoù hag an dud o-unan. Bon, penaos? En ur sevel ha buheziñ ur porched internet hag un arload hezoug. Aze eo penaos ar paperenn ziwezhañ. Kreisteiz nemet pemp eo. Evit echuiñ gant va c'haoz, e penn kentañ va c'hoant din-me, va c'hoant personel din-me a yoa mont pelloc'h eget an disoc'h amañ. Rak sellet em boa, sellet a ran alies, petra vez graet e lec'h all, e broioù all alies. Hag hag abaoe un nebeud bloavezhioù ivez eus kaoz kalzik deus penaos ar Global Media, Transmedia, da lavaret eo ul lec'h pe un ti, pe un ti galloudus, bez' e c'hell bezañ ur media dija, hein, pe ar savenn. Hag a gustum mestroniañ an holl mediaioù. Hag an holl mediaioù hag an evel-just ar rouedadoù, enfin tout ar pezh a c'hell bezañ paket gant an dud. Ha neuze ur strategiezh eo, ar Global Media a zo ur strategiezh da gas skeudennoù war ar skramm bras, da eur-mañ-eur, da dud-mañ-tud, da derroar-mañ-terroar, pe war ar skrammoù bras, pe war ar skrammoù etre, pe war ar skrammoù bihan, pe war ur radio bennak, pe a-wechoù all war ur paper journal, pe war ar rouedadoù hag ouzh a reer pep rouedad eus e vod da vont en-dro. Hag an dud a ra an dra-se a oar mat penaos lakaat YouTube pe unan all, forzh pehini, da vont en-dro. Bon, an dra-se e vije mont pell. Aze e vije ket kaoz ken deus identelezh. Aze e tlefe an dud, ar chadennoù hag all, bezañ prest da goll un tamm mat eus o identelezh. Un dervezh bennak marteze. Da eo gouzout. Da eo gouzout hag matre ho peus lennet ivez. N'eus ket pell zo, ben d'ar seizh a viz Eost. Un astenn a yoa da Ouest-France. Hag a lavare an dra-mañ un nebeud linennoù e galleg. Le siège, il y a depuis 6-7 ans, le siège de Rennes, Ouest-France, et les chefs-lieux de département et de région se sont progressivement dotés de desks multimédia ainsi que d'un desk spécifique au sport, permettant de diffuser en continu notre couverture de l'actualité sur la plateforme numérique Ouest France. Les équipes de ces desks se relaient de 6 h du matin à 23 h. Des services dédiés à la vidéo, au podcast audio, aux réseaux sociaux, à la donnée et à l'interactivité complètent le dispositif. Car si l'information est toujours principalement transmise sous forme de texte, le son, l'image, fixe ou animée, et les infographies animées y prennent une place croissante et sans doute demain majeure. Ouest France dispose depuis un an d'un premier studio vidéo dédié à cette montée en puissance. Hag evit echuiñ, sa plateforme d'actualité rassemblait en 2023 une audience de 21 millions de lecteurs par mois, plateforme web. 70% en dehors des départements de diffusion du journal. Et neuze, Ouest France, a journal paper, a vez moulet tro, c'hwec'h mil, c'hwec'h 30 mil. Bamdez. Telegram, 230 mil, bamdez. Gwelet a reoc'h, 1 million war-ugent a lennerien war ar savenn, savenn niverel, Ouest France. Evit an Telegram, 1 million 200 war ar savenn niverel. Tro meus bet, pa meus gwelet e BO, Montroulez e oa, un bet o kaset da weladenni an ti moula dreist-holl. Hag ar redaksion ivez. Hag aze meus gwelet penaos e veze aozet ar redaksion, hag aozet ar micherioù ivez, micherioù kazetenner paper, micherioù kazetenner web, skrammoù, dreist-holl dre TBO, skrammoù bihan, pe broedad kechemant, pa bez eus tri rouedad hag e neus e gazetennerien, disheñvel deus ar re all. Neuze, en Telegram, Ouest France, vraiment, gouzout a reer matrehe, Ouest France neus bet droad nevezo da gaout penaos ur chadenn tele hag o savet a-benn bloaz, ivez. Ar pezh a vanke da Ouest France. Neuze, ar re-se, an div-se, e Breizh amañ, a zo tamm pedan dija war ar Global Media. Neuze, va soñj dit me a oa doare hunvre oa, met gwelet em eus, bon, oa justement an hunvre, hag kavet em eus domaj, met ar pezh an diviz moa kemeret ha kinniget Christian Troadec e penn kentañ a oa tigas an dra bennak d'ar rannvro hag a c'hellfe bezañ graet e plas, lakaet e plas, savet. E-pad an amzer e reen an enklase e tigasen keloù da dezhañ, da Christian Troadec. Hag e ne lavare ket kalz a dra din, setu oien ket petra da ober an dra-se, met gwelet em eus ar fin warlene. E fin warlene, aze em eus gwelet en oa labouret kalz gant Ofis publik ar brezhoneg. Labouret ivez kalz gant servij rannvro ar yezh, ar brezhoneg. Rak e-barzh steuñv politikerezh ar rannvro, a zo bet votet e miz Kerzu warlene, e yoa an dra-se. Hag a daou viz war-lerc'h e miz C'hwevrer ar bloaz-mañ, ar C'huzul Rannvro neus votet ar budget hag an arc'hant d'ober an dra-se a yoa e-barzh ivez. Bon, setu, me ma-unan, just et on kontant a-walc'h. Petra veo graet bremañ, ben an ofis neus komañset d'en em prientiñ. E gouzout a ran emañ matre neus kavet e tud, implijidi, a glot mat gant an izomoù, an izomoù-se, micherioù nevez, hag e emichañs e c'hello an OPAB, Ofis publik ar brezhoneg, mont betek ar penn ha digas deomp ul lec'hienn a zaio mat en-dro, a vo anavezet gant an dud, a vo sklaer, aes d'ober gantañ, ar pezh n'eo ket anat. Ha tud implijet evit ober ul labour mat, ul labour kentiñ, dreist-holl, kentiñ. Me ma zer da zoarenez am soñj eo d'an 20 ez eus daol ront e lec'h ma vo an ofis hag a vo sañset justement displegañ aze peseurt poent emañ hag a peseurt palioù emañ o klask tizhout ivez. Trugarez deoc'h. Ma, ma zeus goulennoù bremañ? Pierre Hélène goulenn ganeoc'h hag ho peus goulennoù. Pe evezhiadennoù, hein, Ya. mod all. Ya, n'eus ket bet kaoz deus Radio Breizh. Dedennus e vije bet gouzout peseurt raktres a zo gant Radio Breizh. Peogwir dija ez eus ur pal da lakaat Ya. radio derc'het da labourat asambles. Meur a dra all e vije bet, hein. Rak, bon, digaset deus al levr e-giz-se, levrig. Met n'eo ket bet... n'eo ket bet, n'eo ket bet. 'Meus ket klasket gwerzhañ anezhañ, evel-just, met 'meus ket kaset em eus anezhañ da rouedad ti ar vro, tiez ar vro, ha d'ar re o doa graet un dra bennak, quoi. Digaset un tamm skoazell. Mais ar pezh a gonte evidon-me eo ma vije bet dalc'het kont deus an disoc'h amañ pe an disoc'higoù pep hini a lako ar gerioù a blij dezhañ. Me 'm boa aon e vije bet a-stourm. Bon, ober un enklask, bon, un enklask ouzhpenn. Ha da c'houde e vije bet a-stourm evit gounit un hanter deus an disoc'hoù. A-benn ar fin, n'eus ket bet d'ober an dra-se. Bon, eus kavet gras, ral eo. Bremañ neuze eo ezhomm eo bet lakaet kefrediet an ofis da vont pelloc'h. Setu an dalc'h a zo aze. Vo ket aes evidon-me, vo ket aes penn-da-benn, da-geñver da nebeutañ an teknik, vo ket aes. Hag e lakaat an dud en em glevet ivez. Hag sañset gant al labour vije a vo graet gant an ofis, e tlefe ur bodad bezañ savet e ma vo kavet justement an aozadurioù, France 3, Breizh Web, radioioù hag all. Bodad labour, setu. Setu emichañs e tremeno mat hag e vo frouezhus an disoc'h. Ya, gellout a ran lavaret ar bennak diwar-benn Radio Breizh peogwir bet goulennet petra eo ar raktres Radio Breizh. Bet zo e-barzh burev VHS hag ar FM. Ha neuze VHS Radio Breizh ne respontet d'ur goulenn hag zo bet graet gant an Arcom, rak an Arcom a zo bet kinniget gantañ frekañsoù war an DAB, frekañsoù nevez, enfin hag zo bet hag zo bet laosket gant an radioioù all, e ben plus Brest, Roazhon ha Naoned. Ur goulenn a zo bet graet gant VHS Radio Breizh evit klask kaout an tri frekañsenn-se evit skignañ e brezhoneg nemetken war Breizh a-bezh, war Breizh istorel. Ne oc'h da respont emaon, zo ket eur e teuio, met nebeut mizioù krennañ. Setu, bon, se zo bet krouet, Radio Breizh zo bet krouet bremañ, an anv zo bet lakaet gant l'INPIE, hein, da vezañ gwarezet, hag o c'hortoz emaon, quoi. Bon, n'on ket sur e vo roet ar frekañsennoù-se deomp-ni, hag din e vo diaes-tre, quoi. Da gaout an tri frekañsenn war gwelet e vo, quoi. Hag kaoz ar peogwir ar bet graet ganez diwar-benn un arload, ni zo o klask sevel un arload hag e vefe Radio Breizh e anv, e-lec'h e vefe kavet ar pemp radio e brezhoneg a zo a zo kemer perzh e VHF Radio Breizh. Setu ar pal hag a zo Sevel an anv Radio Breizh da vezañ anavezet diouzh a-walc'h gant an dud e Breizh. Hag ar gwir zo ganez, me lavar davet kehentiñ, kehentiñ, kehentiñ ha kehentiñ atav. Met daoust ha kaout a ra dit e vo savet ul lec'h dave bennak, e c'hell bezañ savet ul lec'h dave gant gant Rannvro Breizh quoi, a-benn ar fin. Piv, piv a c'hellfe sevel ul lec'h dave mod-se? Ba, Ofis publik ar brezhoneg a zo bet lakaet da, a zo bet lakaet da ober hag e neus resevet arc'hant evit ober an dra-se. Arc'hant ar rannvro evel-just. Ar pezh mais bon d'ailleurs Philippe, Philippe Jacques a dlefe displegañ un tammig hiroc'h da e Douarnenez dizale. Mais n'eo ket an ofis a zavfe an arload-se. Labour prientiñ e vije evit sevel un aozadur ispisial. Kaoz zo bet diwar an dra-se un tammig piv. An ofis zo bet lakaet da brientiñ ha da'm soñj a vont pelloc'h war-lerc'h ivez. Da lavaret eo da, da, da vezañ da vat e penn. Met doareoù all a yoa da doareoù all a yoa da welet hein. Tammig iskis eo ar vicher en memes tra quoi. Ya, gwir eo. Vicher an ofis. Gwir eo, ar respont a zo ba, implijet e vo tud a vicher. Met n'eo ket a-walc'h kennebeut kaout tud a vicher. An dra-se pan war-lerc'h e peseurt endro e vezont lakaet, vezont penaos e vez vezont broudet da labourat, da labourat asambles, pe hag all, un toullad a draoù. Bez gwelet e vez, bez eus div embregerezh, pa vez gwelet div embregerezh oc'h ober ar memes tra, unan eus ar mat endro, hini all 'z a ket. Perak? Perak? Abalamour un afer a dud eo, un afer a Kizidik-kenañ eo, setu rezon peus da sevel ar goulenn. Lesker a rin kentoc'h Fulup da da gemer da gemer da giriegezh da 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 respont sklaeroc'h posupl d'an dra-se.